pasal tha kap hluana bung thumna puchal ji ka ngai na hrelo a hoi ha ha a fa pa le valu paten an liam san lai ti chu a thlir liam ta thaka nu berle an fanu chem ji ki po an ngoi zui ro renga an ni nu fa hi chuan kap hluana hi valu pain asoi ang tak hi ani tak takang nge athu soidan mangkha ati taksia ti ngot chu an ngai to zui ani valupa do zinga thusil chuan kap hluana ati tangru ngal ata tumru na po anei na sahle valupain an hun ruat a thlen dona aruk devin a bele a an wana turam lama chuan an khorol thar chertlaka an ngai te po an tel nual don ti te chu a hril non le a an kalma jana lal ina pasal tha pani te le tlangwal salathei chin mi som anin hor khoma an valupa point an tupuila kai tura mo purna alak don wangin lal in akai ma hle mai lal chu aron ding vuta avai bel paktual pa chuan khaile in ma akha katap chal zu ka hlui chewa naktuk lama zong in kalna tur lama tu chunge ming that chu theidon ti fia in kal to don wangin in tum a thatnan han khiat te phot te u han tia mol kil te phur an lo nui sang hloma tlangwal som tele an khopa salathei zual te po an phur akai rual ta kher mai mau no thei num ler hlor ni khatreu an han lem nuwa zong an kai arual ta hlea trong in chu deu nak nakin an ti ti atui ta hle lalbok chuan khaile zuang zol khonwam wal thalak lo te hian in sapel tur in sian to tura kangaya kan rol thar than tha zual te po fi ana paltlang turin anin pe khat tong chumo hei kan pasal thatila anin sangping khat toa rol thar rol te hi ramchin bi hriat dan den lam ronjir ti rang cheu abikin vengthlang pa puchal ji ka thal chu kap hluana chu in mit mai bik anga akho sakji renga pasal tha je pui a chu em ti chu in shakil kel tur ani e kan rol thar dang tela an pian adik thu te an thalak an thu te kalo se to thina kan serfu vai zongin kan khuwa hi pasal thanga khuwa tia chal ngam kan ni mai om sin le an ti le a mual kil tele pasal tha te ti zui ta chuan rol thar rol an fia tur bik mi som te chan chin chu an se pro tui ta lai laya atam jok eroin mual kil fa pa dosa ta chu be seina sang takin an thlir hlom kap hluana po lalji ka khuwa tenen anin norna lama ache dan an soi mai lova kha ero ahunin anor rim awanga khatia chefu kha ani thei je ero ngai to mai lo le ani zan lama lal ho mewa ram chu thu rel te thu chuan tual a al ne ta hlea an ruat lo kangin atuk jing taka lalmola mi ruat bik te chu an ron thok ta a an ni hi an vain mi som an nia an jinga kap hluana anau pang berani heti rol thar kai tir te jinga fiana an pek thin hi an kum tin ti dan chi khat ania bung tira kan sei tong khan pi pu te huna mi huai sentilal naram achak chak te din chan naram khovela hian laltam tak te chuan tiang hian mi pano pang te chenin an lo sual to thin ani lalmola ron ding far rol thar te chuan feite athenin chem tumle thalngul cher chop tak tak te an lek fara kap hluana point apa fei tong tol lam to zetle man than lem lo tak aron hol ung ve khaka om thei fa pa te chuan thalngul tha tak tak po an ron lek chuak ve boka an om dan han en mai hi chuan tol mi te tu point fi ana paltlang tura ruat te an chua pui don ti an hailo pasal tha jing kela aron lang nola ama silai nge chu apungau bok nen a in me view mai valupa do jinga aron lang vele a anni pani hi tlangwal kutmui salathei deule patling panin an ron fin le ta boka tuala mi puite an tlim khat ta mura nu le pathen khat te chuan heti an tu an fa te an han shual tur hi an hlau thong deu thin hei hi achan tak po rol thara an lo shual to te jinga che sual an om ve fo thina a then te phei chu sapui tok pala thi ta te po an om nok thin ma se an shual chho to le an fia to te hi chuan pasal thani na an ho zui deu zela
heti kara fi na paltlang zo lova lokir le ta te po anom ve nok tho thin engpo ni selal phungle apasal tha te fi na tel rim ni chu mi te ngai san lo na ani to rima rol thar rol te chinga abi ka thlan te chin he fi na hi an ma chon thei ani alu kapui sang para lalphunga aron ding pir vuwa amela ati mai lo zia achir thei hial mai valu pale pasal thakal tur jingke late chu anron in hor khoma anu loka lal hian thupoimo aron aupui tali lia lal chuan rol thar thlan bik te chuan an ma alum ti tur an len nge turani an ma chon to har satna chu thi huamin an sutlang turani ti thu te aron soidap dapa valu pa do jinga point a thlan bik rol thar te chu na takin a fuin a tong kam mangin anor ngal thala an ko pasal tha in lam lo ngak tur jok soithanga po in an naw te chu a fui kul ranga nilu in khotsak tlang dung aron dak chuak chi atia rol thar som tele an mani koi tu mi som pani te po chu an chuak ta an lan thei chung zong chu khomi pui te point an thlira an khotlak lam daya an liam tur chi thlir zau tu an lal fanu lei rol kai tir ngur sing pui point tu emazong a en big khermai chu rol thar po chuan engemo a hriat tak ni tia in ngai tu jingai hialin an lal fanu lei rol kai tan ve ek to ngur sing pui chu aron thlek le zawa kapluna hian lal fa pa pani sai khopale zakhai te hi azui thina wangin ngur sing pui nen po ani nel em thin tu nuwa ero mi chejo kapluna te angtan ngur pui hi komzui chi ani to lova a u te hola an lo tlangwal chho to nen kapluna hian azui ngai to lovani zuang zol khopasal tha te chuan an khoram chin shula an lu puya an chezia po khuwa ata an chu pui phata tangkhan an thli thlai ngun khermai nilu in khotlang tlang dung a op thlavu to a ngopui kar po tuna zom athim dai ru evek to a an ri mun tur ngopui la chu tun ma ata an pi pu ten an lo chi ngopui ri kholam pui tia an soi mai thin ania helaya hian thlai rak thom hriala an tam to viau ome rol thar rol te point helai ngopui ming hi chu an hreve far hloma an hotu te du dan ero len an tum hle hlom ti chu an chezia chuan an lan tir ve hiala ri buk an sual phat tangin rol thar rol te an che chak par hlea heti lai ero in an mirin ru ka phlona zia adang tak meu mai ka phlona chu mi that che zet ang mai hian azel thel riau hian alang tamaya a thian te jinga po mi bik ani na lang phalo kopin a chena fal holo anan chol deu apiang la chuan lungpui chungle thing tu luang chunga te alo muzal man ji mai boka achang le sam dala tupa ani mai ome ti turamoin alo mu hilman ti thin ti chu tu te po chuan an hailo khermai pasal tha jing ke la lung oilo arum deu ngat thina valu pa do jinga lain anau chei riau awangin ka phlona chu tun din huna akam khatlo chau ani to heti lai ero chuan valu pa hian lalji ka khuwa telaka ache dan kha alo che fu kol vel mai maya angai tan to a hei mai baka valu pa hian lalji ka khuwa telaka ache dan kha ache fu mai nia angai tan to thowa buk an sur zo lama thirlo ve a pasal tha jingkel nen an wak duna chuan khai jinga inawa chu karin lo chi ani ta ho lo mai kati ani hi zong amai tlang rual fashan zun chuai hian tuala in la mel thata mai sila a that jok om himole kha a thian tenen la buk chak an han fom la kha anu nung bera arbom aron khai ta ji maya an chu hak la in a peilo mel kha ilo bi mu ve emo chu ati tange nge ya do jinga po anui to lo hlea an pasal tharual hruai dang aw vela te ho point ka phluna chu an khamtran riau to mai le vasit le ram ar chal tak ka pin buk lama an let le a buka chuan rol thar rol te po rong bolin an lo te sap to a ka phluna ero amel mu tur om lovin alo bo dai maya an han mel kual ta dewa chuan buk chak loka saso thingka ka alo thu veng mai hi alo nia zanri bar hun ala ko ngai kopin alo mutlu mana hemi zana wal upale pasal thate in beron hi an tui to lo ti chu an mela po alang reng mai
ma se an ti tura helai thleng an ni to sia atuk lama an lallung o nan tal ti in ka phluna po tir holova fi na paltang tura ti chu an tum dan chu ani to chawani jing taka rol thar rolte anin sing sa sap sapa an ri nango pui nel lo tak noi khan a then te phei chu an muwak lo ti chu an mela alang renga pasal tha te ngei point thom mak pui te kha an har pha lek thina heti kara ero amut thanna ang maya tui taka muhil mi pakhat a tlat maile ka phluna muhil lui ngat mai thin kha valupa do jinga chuan akai tho thel thina tumtum lai sapui rum ni om tak thoma phei kha chuan do jinga mai ni lo pasal tha te hialin ka phluna mutna chu in bengkang me vin an thlir ani ome ka phluna la amuhil tuina samaya atuk aron tho chuak la hian englem asoi vele ta hok lo a thian te ro chuan an buk chu son an chak thu anin hril ru sap thina ka phluna ero chuan a thian te thil sei chu ngoi ngalin angai thaliam zel maya tuk chuan par kham thlengin ka phluna mi zia an chik zui ta hlea angai te bokin anila azil thil zui le ta hle tlat ani valupa do zinga chobar kham chuan an naute chu a han fui hloma an kham fel ta mo tia chuan khaile nang tuaka sui zinga nen inin kop anga nang chala khianga nen oni ang tin ain kop tur zel te chu an minglamin a ruat felta ka phluna po an mol kil fa pa pakhat dar buang nena in kop tur an nia an rel fel nu an kalna tur lam chu an ko ko le ta zunga tun truma hian ti tur khau le len ngei tur an tuk saka helam hi chu an koram china ro satelam atamna ani awangin an ti tur pituk sak hi an len ngei tura ngai po an ni valupa chu an khaile in kalna tur lam lama liamta ulangin in chofun a theu te kha in khosak zui dan azirin in ren hle tur ani ang kop khat zel te hian eng salu ber emo in ron lange ngei tur ani anga lo chamin buk in ron kai tur ani love sa eng sa po pom ani anga ate ber atan sa zo ani tur ani ang salu lalian thei ber te chu rol thar pasal tha tia chal inni anga hon huna lalin hazu azuk don chewani inni nanem nge nan lalin zu atok cheu anga chu ero injing hoi sen berle salula tam ber chan votur ani e atita a chu an tu tiam chu choi moina sang ani awangin rol thar te chu an jangal zak leya ka phluna me po atum khatnan anui ve sak ngopui dukthim zet kara korche pui le kham kal ri ruate lungkhok rok kar le ramsui nokling kara te zong zol rol thar rolte an chuak ta kopdang dang te hi ain person zong vekin an kaltira antana him tur tok vela naya pasal tha te hian arukin an thli thlai ngal ngata ka phluna point a thian pa darbonga chu a aya u mani se akhal tran ngeya darbonga chuan save tur tumle khante abi kwal uluk theileya ka phluna ero chuan a chet mang a chu dang lam ta tula an chan lam ram hi angopui aduka wangin ka phluna hian sapui nu amu te chu a thai ngil mai ta lo hle darbonga la sapui nu ma mu ve hlek lovin ram ar le sa zu chun mu ave kola ka phluna ero chuan sapui niak amel pa chat thin awan nei asiamin darbonga chuan vasit thlok chuak a tapur pura korte kara le na thil kara te anin kol chiam lai hi ka phluna la in a thlir deu tamaya darbonga chuan khale helama hluna kha ro lo kho ta chele ti in a aule that thina ka phluna point an ron in nai ta zel chu alo tlan khal veta a arin ang chein varit pa chuan na thil mun le sui dukara atlo lu san tamaya mase ka phluna chuan atom du na omlam alo chian zui man tho mai buanga kha khalaya lungpui le thingtuluang in signal lai kha bi tala i hup fu lo thula inunga kalo chang ange atita sapa darbuanga chuan kik deu var chung hian inti fu zetin ahan kun chil zui vuta abese angin vari po chu arek fu ta nge ni athla zap thom athum tatlat tlata
dar buang aron tol chuak le chuan kapluna chu aron mu mai ta ho lo maya a han thlek ngial la in a kalna lam om a hre thei mai ta ho lo mai le tumni lai chu a han awa chu vele kapluna chuan a karun hupin thiana ka sa ho ve tur I outlan mai dona sin le tin a beng bula aron hril rupa sapa dar buangan kapluna hoina lam a han thlir phei ve vut chu arin lo lutuk sa chu a mu ve ta nge nge a he sakhi chal nal fashan hian an thlang korlam a panzan zana kapluna point atlan khalna lam tur a hai chamzui ta lo hlea dar buanga hoilet vutla chuan kapluna zuang liam thazau chu amuman troke ti tur ani ta chau mai kapluna kaiza thlop man tum taka a han kun thlavela a thom hriat zui ta ka wang chuan builung tok ang chawin ading khong ngal ot maya korte kai le lampana sakhirak le that thin chu a thum zui ta pop maya a chaklama thom a hre zui le zata heta china me hu chuan dar buanga chuan hoi ha zetin a thlir kual ani ta ber mai a thil mu to mu nom ati ber mai chu reilotea a mu zui le ta chata kapluna nge mai chuan a chaklo fing chan ve ve la hla khambul thuta sakhi chu alo per lai chu a mu chiang kher mai sakhi mang ang chu arun in her thuta ma se thui arun tlan main kapluna chuan arun zuan thatamaya korchekara an rilut buaya ma se sakhi chal thabui nena trankho ti taka kormong lam alapan thei cheu chu azuk mu man le ta rama kapluna rem rian na chung chuang zet chu amazui le chat boka kapluna chuan korkova aron lim chuak thutlai amu rualin a fei puipo na lu om talo chuan a kho leu thata zuai maya sakhi chal korkama akai tur ale khaldan rorum lutuk tak mai chuan darbuanga chu ading khong tir le ta ota kapluna point korchunga a sakhi chal kho alet thatop chu alu khung le mek to a e khai ana wale kha angam lo laka himdama tlan bo atum nen khoi mo I kho fu ta nge mo ti chel chul chungin darbuanga chuan a thlale ta a arin ang chein kapluna chuan korchunga a sakhi chal kho thluk der ngong chu alo jai sak bor to a alu chu chumlo deu hlekin a zainua khaile kapluna chan ve thung ti le ron the chu arwal ta a darbuanga makti chu ameng phok ta hleya sakhi chal thankin kinal zet chuan alungla ati oi hli ti chu a hriat renga heti lai ro chuan kapluna anuam theiluwa kapluna hian an tlatna ram hi ke puiniak nu luilam amu to nge naram nge kha ani ti chu a fiale tlat to ni a ek raule abo na vel rohung noi le thingzung thlar kar amu te kha a thar le ti chu a hrekhiu renga chuti ani chuan an kir le naram lampo chu khothim nai to tak noya an kai zowang em ti te chu zo na lian takani kapluna lo angein an kir le tur luite dung zo an kalta chuan sapuirim an thetarenga darbuanga po chuan sapuirim thang le nideu ngur chu a hei to lo khermai e khai ti te khai luana helai luite nara hian choltari ilangin kan khan zo me khi kallama kan zo khan ka aniem ti hi chian ngai ni an ti ta sapa rang takin kapluna chu thinga akai zui zata sapui hian thing akai sil ngai lo awangin kapluna hian an himna tur hi a hai lo hle darbuanga po an bulloka bulkunga chuan akai thuaya kapluna ero chuan lungpui chunga sapui rim aron nam le thinna tlak lam atanga luite dung zo thlifim chu adong zui tawang wanga reilewa chuan abul maya thingting on du a chuan han kai ve wata asaki puak po thingkaka azep fel ta the azep ta thena anwa na lam hi tlak lam tlang dung dur rui hian anoi chi le awangin nila a hlia to a ngopui nuai chin hi chu tuna hi chuan a thim deu chul to ani mani cho fun ve chu an han theta an lon na thing hi lam som vela in hlat ani baka darbuanga hi luite nar kam chualam ebzoka ani kapluna cho fun thet mol lai chu darbuanga chuan aron ko tura darbuanga chuan rol thar zam tha le lulul ani thin na chu sapui ma me chuan atang kai pui lovani ti chu amela chuan alang than tlat to luana kan noi hi han chen te khai hei mi achang ta nge ni ka du lo thil kan tong ta tia darbuanga ron aw le chu kapluna tan ngai thlak liam a har ta deu nge ni
kap luan mit meng chu aval takal maya amit tlang kom vol cha ngal tap chuan ani na dik tak chu arun lan tir tranta arum deuh ngat thom chu thinga tanga azuang thla thom chuan azui zata dar buanga lon na lama athok chauta hian a thiana tan a in lan zia alan tir chiang khermai buanga lo lau lek su khai hei a chet mang kan thli thlai do ne ati zoi ta sapa chu tu a soi chau ti a chuan sapui hau hum thomin aron thom chil zui zata kap luan na lu phaina lama ke pui ron thok thla hian aka a ang sem ngal zoi tamaya kap luan na la chuan abul mai thing tu luang chu zuangin akai chho zawa ke pui po thok khata na thel leng thla chuai khopa chakin aron thok thlata kap luan na in her ta zau chu akun rang ta hlea ke pui point anung jang thovuain akai na thing tu luang patling dung chena sang chunga alo kun zau chu aron zuan khum thuaka dar buanga hlau thong la alo rak tura kap luan ero chuan athlang loka rohung kar chu sang zeta zuang le in azuan thlata a rohung pok thlarum rum thom chuan luite dung a khor thlaroi roya sapui point ami thom chu a chui boilo khermai aron zuang sen thlazuai chuan rohung kar aron suzui chu ani tamaya rohung kar atana chutui nai tak lo tom hi ami thazethian amu fi viau ti chu a hriat rang mai dar buanga hlau thong lutuk to point a hlona ada bo ve to a phim khur taka aron kun thlak dan lai chuan luana karon thlop che ania tin aron aw thla ve lo lova kap luan ero chu aduna mun rohung lian zet kara ading kun ngel maya arem hriat na fing zethian ama chon mek sapui lak ata a chandam kho chuak thei don em ti ero chu zo na lian takani sapui chuan rohung kar thlam thum bial tia ta zau chu a hel pep tamaya kap luan la rohung kar tang hian aron tol chuak tu ter lo atopa zong dar buang aron aw le thin a hriata wanga thin rima rum zual sapui chuan rohung chaklam atangin aron zen tangeya chu vele rol tharrem ria kap luan na fei pui chu aron lor ta zoka rei angai lo ke pui ban chumbut mai chu thisen hlir hian a bual zui ta je zuya athin rim in ro sa thom kara ana torpo poisa to lovin kap luan chu lu khung atum tak zet to chu hun nge chu ani kap luan du dan la alo ni le ta hlo sia ke puin rohung kar thol deuh na lai aron po zui chut thi mi huesen ming dai ngai to lo tur kap luan chet nat ber hun chu anita kap luan fei pui tle zui zok chuan ke puin atin riam le sei zet ti chuaka rohung kar aron hamri thuam lai chu atol le zuka heti lai hian athin thok to laklo hian atum hi len la atum lui thau mai tumni thum lai aron be thale thin chu kap luan chuan alo chun chat tamaya atopa zong ke pui thin rim huk dum po chu be dongin tlanglama apai thlata chuwa thuila kal thei chi ni to hek lo le korte kama akong op zui rup chung chuan dingkang zo to lovin ale zui ta tuala korte a chuan atlak thum to plain dar buang apo atomna atangin aron thleng thanghala kap luan chu aliamem tia an au chuk lai chuan ani chuan ka tra e kha mi angam luata doi zoka atangta ani khamo ti in alo changa rohung kar tanga kap luan ron chuak khi akut bor alo thi ve nuala ataksa ero ahim pial thung dar buang makti chu a hoi pok zui ta hlea kap luan hian aron lut thla ve mek kha tum khat chu tomri turin alo outlet ani chuti ni lo ngat sela zong dar buang hi sapui hian apot som vek to don tila alang renga kap luan hian ke pui hian ama zo khi bitum masa se ti chu angai dan ani ti chu ache dana khan alang rengani ma se no pangte si a hoi sen na chuan lo oma angai to na fim aman tir tlat renga chu achapa pasal thadang te chin dan lo takin rohung kar abela sapui hian ataksa alena wangin rohung kar bit chu thi aron lu khung mai don lo ti chu kap luan angai dan nget tak chu ani tlat arin angle atum ange in achea ke puin aron zen apianga achun le thin le akol zual zelin ron lu khung tuma aron in zeplu ta kha achet na chung chuang tak chu anita ani pasal tha jing kelamak tilutuk tong chuan achang hrilovin alo ka horenga
abula tomreng valupa do zinga mai a uang ve thungta valupa do zinga chuan kati reng khamo thina kana vahian lalji ka khopasal tha pathum avor to a chu achapa lang podok tu po ama nge yani kati khamo acheji hi mishing nui ve ngai lo ral muang china zong in thla da anga lang mi ani ti ka ria akhati lai inang futa khan I han teu man viau ani khamo ti le nui chu arol le takar kara khatia sapuin kaplona a apply vele atirata mol kil fapa dar buanga angur dan vel te kha mai nai lovin an lo thli reng alonia kaplona che dan nal chung chuang tak tak te kha pasal tha jing ke la hian tim oi oi chungin alo thli reng ani sapui ahmat son lai ero kha chuan lau thongin alo mur oi oi thunga asilai po voi tam alek chuakin athau chuan abile oi oi thin valupa do zinga ero chuan khai chet alo hun love tin anaw kapluan chu arin zo chi atilang lui ngata an pasal tra hian adeu so man em awangin akoto palo chuan chan adu haulo arin zo ang chin kapluan chuan sapui athat tarenga ache dan kim changkhan pasal tra jing ke la hi anne tak zet aron dak chuak le chuan valupa chu han thlek le ha a khai kanna wahi a omshim zongin sa le rala tunge lo kan nei ta kang le zinga ani angre nga rol thar hoi sen ram hriale chemoi chung chuang hi kala hrengai love lu sei nam pasal tha te zinga la ani angre nga ruat big fa hi an piang to ngai lovang le khuwa kan kai le tika zong kan lal benga achan chin thot mu hi ka chak ta hle mai mo atile ta sap sapa heti anti ti la hian ka phluan te thien dun point sapui ruang chu kor chunga an lu khung me ka an ron chu le lai chuan ka phluan chuan sapui jang vun chu aron khai choka angau po an la ve nge yang ti po an ring pasal tra jing ke lamak ti laka ho chu valupa chuan han thlek le ha a kha ma ma hluan hriama sapui lu alak voi khatna la vani su khai ati zui le ta zawa pasal tra jing ke lamak ti chu ahoi a zui ta hlea a han zo chian don la chuan valupa chuan atho san loka an buk kaina khan lama a chau san ta daya anunga a zui vuta ma se buk an kai nuwa valupa hian athu hriat cha kha ala hoi san lui deu tlat buka hian rol thar fi na paltlang tura thokmi dang zong te kha an lo kim to a an mani en thatura kal tlangwal te po an lo thleng kim thap to atleng klaiber jing ke la te thien dun ne na hian kaplon le mol kil fapa dar buang te chin an lo zot ngal thoya anni pani eroin nui ke hai chungin ngai to lo turin an thil mai zela an salak le an chan chin po an je priya rol thar dang te hian sate lam deu te an lak deu veka wangin tlangwal ho te chu an phur viawa tlangwal chen kat te phei chuan valupa le pasal tha ke la te chu an han fiam zui nak naka an fiam dan la an mi pi thlak te aya an naute an che tha je thu vel chu ani ral ku nga phei chuan a fiam du tho zual ta dewa anaw vil te pani in sa zole ku pui an that ta bik chu asoi ol lo valupa le pasal tha jing ke la te ero an nui le thine ti lo chu an ngoi dai zela heti anin fiam nak lai hian zan po athim chiang ta khiang loi te ral ku ngale tlangwal dang te ngai thalo chu an hoi hai to hlea khiang loi pe chuan ka phlone te pani chuan an kal khan bo sanin an pil bo mai ani aring hial to a an rol thar kai shroi te jinga then khat inti salula thei deu te lain an thian te pani chu zuklam mai te an rota an tlo luata an pil bo tamai ani ome ti te chu an ngai dan ani hloma ma se leng len hun pel set oma an thlang mual in kho zui lama mei ser ron de tang chu an muta a reilo te ka phlona te thien dun chu an ron thleng ve ta buk tual mei enga ka phlonan sakhi chal apu a dar buangan vasit le ram ar pachal aron khai an ron lu chu tu po chu an ngoi ngal thua pa sir khata valupa do jinga le pasal tha jing ke la tela an nui thadu lo der vel me kani ka phlona sakhi chal kholum ena an bil ngal tu lai chuan dar buanga chuan asami ma ke pui jang vun a chu aron phora kha u hei po hei athatu ka phlona zong tu han chau rual la niluve a han ti zui zata ke pui jang vun kara angau sei le riam tak loin zep an han muzui le ta a phe chuan
langwal dang te chu an khu ruta zoi maya rol thar dang tela zakle makti awangin tongam tu ma nom tolo kapluna ero chu ngoi ranin luitelama insil turin achuk ngal daya athang hlana an ti chu kapluna mingin alwa ne zui ta khermai emi zan hian pasal tha jing kelale tlangwal salathei tak te chu an ti tlai war deuh thoa kapluna ro puina chuan par chuang ngal der to ti chu an ti tui ber ani an ngoi thep thop lai chuan valupa do jinga aron ding vuta khaile tuna zong zuang zol pasal tha chuam chuan atum a hlen ta boka kan heti ta ka zong thu in thuple mi te makti poin ani na a hlen na zan hi bel cha te se ahan hoi kol le te a avai bel pakle tal pa chuan kha kan hun kalta loka khan sapui chuan veng thlang vok alata kha ania khami tuma buk vela zuan tu sapui khan lo anai ni kha sapui khan rol thar pakhat chu a lo luata buk kha aliam sana chu rol thar la chu tu hriat lo kara aliam le ta dai ani kha anu loka hrui zol noi mar kho lama pasal tha te chuan sapui chu an han jim le ania khami tuma khan atho ni nan rol thar pakhat chuan zuang zol khotlangwal pakhat nun na aron hum le ta ani chu tlangwal zuan tu sapui chuan azan masalama angam to lo chu rol thar chu aron hailo na samaya achu ti ta ka zong anun na chu chan him tumin akho in akho san ta dora maro chu atop na chu hei hi ani ta tho thove kaplona mu hil tui zet lai chu an thlek zawa chuta abul maya a fai tun lai chu an la zawa fei tong tol lam to zet chuan engkim a hril fia vekani ti chu tu te po chuan an hailo hle ani an vai mai chuan makti in an au chuak lo chau hi ani ta bera an buk main achun phak chang na buk sir thlang bera mu ngat ka phlona chu an en le ngoi thin valupa chu aron nui zui saka he nau hi mi bik mal som tu khuwa wang te siam lui moi khopa mai phang tha a hoi sen na le arim hriat na la tu kho pasal tha ti mai na an khal thei lo tur ani hi ati zui le ta sapa valupa vek chuan ka phlona hi tui khura zan railama akal ji hi alo zui ru thin alo nia tui khura athlena ka phlona hian aliam kha asil ji thin chung aliam nu ma te chu an ma loka sapui an tha tak se na nu ma ngei ti kha valupa hian alo man thiam vek to alo nia sapuin aham na nu ma tam zet te po amu chian thu a soinon le tangata hai mai alani lo an sapui jim thi ta kha ango veilam abung moka chu ango bung ta chu ka phluna sanmim ipa amule tlat bok henga thuruk soi chu te hian tlangwal te le pasal tha jing kela te chu atilom zual ta hlea he thu nge hi pasal tha jing kelan valupa adop tak chiam na chan thu po kha ani lusei kholian zuang zol khuain rol thar dang lam le ro rum el tiang an lo kol reng chu makti lo fa an lo an mani shroi tu tlangwal te me upoin ka phluna chanchin le ache dan chu an soi ning theilowa kuwa an ron kai le zan la chuan ka phluna chanchin hian kuwa a al ne ngal ta hlea ka phluna sapui tha hi lal hian kein ka ai sak ange asapui tha ma sak ero kan khati ta sia kha zong hun kal to ani tur ang ani to wangin chui kir le mi amoi ani love ati fel theka akap tu chanchang an to si awangin soizui po lal hian nuam ati to lo ti chu ami zia po alanga jing kela ero in hemi zan hian nuam ati chi lo ti chu amela alang chuak ve hi alani zanri bar khama tangin lal ina pasal thate an loi kim ngal veka tualama po mi puite chuan tual me chemin an phului luya lal in chung thom po atha hlea ka phlona te thian ho po lal chuat puya an thu ve khiau hlom lal chu aron ding vuta avai bel an pak sek nu chuan khaile kan hun chhir kai to atun ang renga kalim lom tumla valatong ngai su khai zan in zong manglam lama po kan man phak lo khopa thil maklim om ber niloi si in min thonga he zan zet zong zuang zol tuala leng to te tan kum kho soi atling ome tin bul atanta a chuat pui laya akom char zu pui tuitling engkuk chu an hung tling puwa ma se athal ma saber tur lal chuan bul atan du tatlat lo
atu tok an seita mo tia lal chuan aseki thaberin zupui chu an thala lem khat alem khal nuwa chuan rol thar hote ma aron choi pheita a an vai chuan nui sangin an thlek kuala ato bera thu ka phlona ma chuan ading zui ta chat mai ka phlona hena chuan he hian I huasen no pui ma hruai hrilsela I pasal that ming choi hian van tong kai hial te se tuna zong ka pasal tha in thup chu ka mu chuak ta chea tunchina zong ikum nau pangla tu mu sit ngai ni su se I ming chu ra lu le salu in choi sang sela I khole ilaltan pasal tha dai do pa ini na po mitin te riat ni ro se a han ti tangata azu pui se ki chu ka phlona chu a han to ka phlona point lem khat alem sek nuwa a thian te chu atok zui ta zela patling than kin rol lal in khat mura te chu an aw ngal dura alo uar zual deu tlangau pa point chuat pui chu a per thum tlar mai tual lama la mi pui tual mai ai te chu an lo sa hok na sa ta hlea ka phlona po anui sak to maya heti lai takhian kumpui thim lama thunu zam tu ema point zak chungin ka phlona chu anu dar phena tangin alo thlek le dak thina ani chu ka phlona po chuan mulo angin thin ma se amu mai lo ti chu a hoi hera alang reng zan rei tak thlengin an thom a tha chho zui ta hlea ka phlona pa puchal ji ka po lal tuala a ve awangin lom awangin amit tui anam ru hiala ka phlona u te point an naw ming that na chu an lo limpui ve tak mewa heti rual ero chuan pasal tha te jong thi na nai taka ke pena kal an ni na te mani chung te po ngai sak man lova an nun na tha pa tho angai chang atam thin zia te an ngai to mai holo e pasal tha je pui hian an nawa chu anorin anorkal to don tipo an hailo hlea nu ber phe chu alom rualin engemo tak chuan amol nge yani ti hria takin hemi zan hian atrap tai war deuh tho hiala atok lama po sa puilu chu lalin a aizuya tlang phal ruai a the ta hiala heti an lal mevin a huasen na a hlen chu ta ka chuan hemi ni atang si hian ka phlona ni na dik takhi aronin lan tan ta ti chu khomi pui tu te po hian an thre siang ta hle ani